You think say I be soft meat, says Joeboy. My Gist Corner lovers, una welcome back to another Gist Corner with Happy. Popular Nigerian international singer wey be Asha no dey joke o with im junior colleague wey be Joeboy, as she don slam Joeboy 300 naira million lawsuit. Asha talk say Joeboy do copy copy for one of her songs o, na im she come tell Joeboy make Joeboy comot the song o from all the streaming platform and make Joeboy do public apology join am within 24 hours or she go sue am. Na im Joeboy no gree do as Asha bin talk, come talk say e don even reach 2 days o, that's 48 hours, na wetin im post, say e don reach 48 hours wey e never remove the song o. Say whether Asha bin think say im na soft meat o wey Asha fit chew anyhow, say make Asha do her worst o, say im no be soft meat o, and im dey wait for her. Me, I no know how I go take talk this matter o. This matter na trouble dey sleep, yanga go wake am. Abeg, Joeboy, if na you dey at fault o, abeg go do the needful o, so that this wahala go end o, so that una go settle well well. My Gist Corner lovers, na here I go close mouth on top Gist Corner with Happy. Una do wetin? Una bye.